Hyu Lori Gollivud aliyasında şahsiy yıldızını aldı. Britaniyalı aktör Hyu Lori Amerikadaki şüret Gollivud aliyasında şahsiy yıldızınen taqdirlendi. Bu dünya adaletsiz dünyadır. Doğrusını aytsam, 57 yaşını toldurdım, bütün ömür boyu muvafaqiyet menim yoldaşım edi. Ve o qadar çoq edi ki, tap Kün-künden mına-mına balans olması içün başıma bir royal tüşer dep ep bekleyim, dep paylaşa Lori. Qayd etmeli ki, Civs ve Vuster komediyalı ve Doktor Haus amerikalı seriallar aktörğa meşurligini ketirdi. 2016 senesi ise Lori iştiragi ile Gece idarecisi serlevalı serial çıqtı. Albina Canabayeva üslübini deñiştirdi. Albina Canabayeva bir qaç obrazlarını ölçep baqtı. O, Baht içün adlı yañı klipni çıqardı. Bu klipte çeşit obrazlarda iştirak etken edi. Albinanıñ mühlisleri bu sefer onı çeşit olğanını köre bileler, çünki o em qısqa saçlı, em qabarçıq-quvurçıq, atta sarışın tüsteki saçlarınen özüni kösterdi. Muzıkalı videoda yırcı yaramaz qızını oynasa da, amma episi bir, Er vaqıttaki kibi, nazik ve zarifligini iç coymay. Oyun trekni ise mahsus yaratılğan horeografiya ve animatsiya yarıştırdı. Maye Anafiyeva, Qırım ansambliniñ solisti, Qırımda nam qazanğan artist, acayip oca. Al-azırda Maye hanım Qırım yıldızları taqımınıñ reberi de ola ve bütün öz bilgilerinen kelecek nesilimiznen paylaşaraq, medeniyetimizni inkişaf etmekte. Küçük balaçıqlar tarafından icra etilgen qırımtatar oyunları er kesni ayrette qaldıra. Maye hanım milliy oyunlarnıñ incelikleri üstünde daima çalışmaqta.